Helo 'na. Ma'r naill o siarad heddiw am ddau englyn bedd diddorol dros ben. Ddim yr englynion eu hunain sy'n arbennig o ddiddorol, ond yn hytrach gwrthrychau. Dau wrthrych o'r ddeunawfed ganrif, a'r hyn sy'n ddiddorol ydy eu bod nhw'n ddu eu croen. Rwan, os ydych chi'n hoff o'r math yma o drafodaethau am ieithoedd Celtaidd, hanes barddoniaeth, diwylliant, yy, ieithyddiaeth, geirfa, tafodieithoedd, os gwelwch yn dda, cliciwch ar subscribe a rhannwch y postiadau hyn a soniwch wrth bobl amdanyn nhw. Rwan, yr englyn cyntaf yma, byddai'n edrych arno fo, ydy'r un i John Stimson. A dyna'i garreg o fyna ar y chwith, a dyna fo ei hun, llun a beintwyd pan oedd o ryw 40 oed. Rwan ta, mae'r garreg ei hun yn eglwys Ynys Cynhaearn ger Cricieth. Ac mae'r englyn ar waelod y garreg. Ac mi allwch chi fynd i weld yr englyn heddiw yma yn y fynwent. Rwan, dyma sy ar y garreg. Wedi naddu digon celfydd. Mae dyddiad marwolaeth John yn anghywir. Ond ta waith am hynna. Mi ddarllenai'r englyn unwaith, mi na edrych yr englyn yn fwy manwl wedyn. Yn India gynnaf emganwyd anghamrau yng Nghymru medyddiwyd. Weler fan dan lechan lwyd, di oeredd ymdeiarwyd. Dwi'n yn englyn arbennig o dda, ond ta waith am hynna, mae o'n englyn, ac yn y cyfnod yma, pethau gweddol brin ydy englynion ar gerrig bedd. I'r bonedd maen nhw'n digwydd fel arfer, a dweud y gwir. Y bonedd yn unig oedd yn dueddol o gael cerrig beddau. Ta waith. Be wyddon ni am John Stimson? Wel, mae'n gryn dipyn ar y we, a mae Twm Morris wedi gwneud cyfweliad radio hefyd. A mae yna bytiau gan Weldiger sydd yn ddi-Gymraeg, ond yn postio pethau diddorol dros ben am hanes capeli a chrefydd yng Nghymru. Rwan, roedd John wedi gipio ar gyfer, neu deulu o leia, masnach gaeth weision yr Iwerydd, Atlantic Slave Trade. Naill llai o'r llewyn Affrica neu India a'r gorllewin. Mi welswch chi yn yr englyn bod o sôn i fod o'n dŵad o India. Nid India ei hun fod ni'n ei dallt dim yn debyg, ond lle India gorllewin. Pan oedd tua 8 mlwydd oed, i gymerwyd o gan y teulu Wyn i Stimson ger Cricieth, lle fuodd o'n was. Ond yr hyn sy'n ddiddorol ydy, mi yna dipyn o ffasiwn diddorol, na air anodd. Mi yna ffasiwn yn ystod o 19th ganrif bod tirfeddianwyr ar bonedd yn cadw gweision duon bychin yn cyflogi neu cadw. Doedd cael ffasiaeth ddim yn gyfreithlon, ond bod nhw'n cael gafel ar y fechgyn yn benna, ifanc i weini arnyn nhw. A dyma rhan o'r ffasiwn hyn ydy presenoldeb John ger Cricieth. Rwan, da ni ffodus bod gennym ni fywgraffiad sylweddol ohono fo. Pamffled gyhoeddwyd yn 1888, canrif ar ôl i farwo, gan alltud eifion Robert Isaac Jones. Mae lun o'r thema, mae llun o'r pamffled mewn melyn. Ac o'r pamffled hwn, dyn ni'n cael yr wybodaeth mae Dafydd Siôn Siams oedd y bardd. Rwan, mi oedd Robert Isaac Jones, dydd o wrth gwrs ddim yn nabod y gwrthrych,
A mi oedd ei daid o yn ei adnabod ac mi oedd ei daid o yn feddyg yn wir. Ei daid o oedd y meddyg ddyn gofalu am John yn ystod ei weiledd ola. Felly, er bod yma hanesion lleol amdano fo, mae'n debyg mae gryn dipyn o wybodaeth yn y pamffledyn pwysig hwn, yn Gymraeg wrth gwrs. Gafodd ei gyfieithu i'r Saesneg yn ddiweddarach. O ran i bresenoldeb o ger criceth, mae yna dair damcaniaeth. Un ydy bod chwaer i Elis Wyn o Ystumllyn wedi gyrru'r gwas yma o Lundain fel anrheg i'w brawd. Rwan mi oedd hi, fe ymddengys, yn briod o William Hollier, ysgrifennydd The African Company of Merchants, cwmni oedd yn ymwneud â'r fasnach gaethweision ar y Gold Coast. Yr ail gynnig mewn glas yma ydy bod Elis Wyn ei hun wedi hwylio i arfordir gorllewin Affrica ac wedi cipio'r bachgen yno. Dwi'n ddim pa mor gredadwy ydy hynny. Yr hanes sy'n cael ei dadogi ar John ei hun ydy fod o'n ceisio dal grigi ar un diwrnod pan gafodd ei ddal gan ddynion gwyn gyda'i fam yn bloeddio yn driennus. Ond da ni ddim yn gwybod ym mhle. Mi alla hyn fod wedi bod yn India'r gorllewin. So da ni ddim yn hollol siŵr. Rwan ta, John, i gafodd o groeso. Ar y cychwyn, doedd o ddim yn siarad, medda'r adroddiad, dim ond yn udo yn aflafar, ond efallai mae dyna disgrifiad o iaith frodorol. Ond mi fuodd yn gweithio fel gwas, nes iddo fo gwrdd â Marged Gruffydd Morwyn. Ar y cychwyn, yn ôl yr hanes, oedd hi ofn o. Byddai'n mynd â bwyd i Ystumllyn. A cymaint oedd yr ofn, mi fyddai'n gadael y bwyd yng nghornel cae, achos bod ei roed wedi gweld bachgen di o'r blaen. Ond yn y pen draw, mi ddaru nhw briodi, symud i Ynys Gain Fawr, ddim yn bell iawn, a mi fu na 2 fab a 5 merch iddyn nhw. Mi fydd y rhan fwyaf ohonyn nhw farw yn ifanc. Mi ddaru rhai fyw, a mi gladdwyd un yn Llandwrog, Richard Jones, 1892, ond wedi methu cael hyd i'w fedd o. Ond ta waith, symud yn ôl i Ystumllyn ddaru nhw wedyn, lle mi oedd o'n gweithio fel garddwr. Un o'r anecdotau sy'n cael ei hanesion amdano fo yn y llyfr yma ydy bod 2 forwyn yn siarad amdano fo heb yn wybod i fod o neu clywed. Ac un yn holi, wyt ti'n meddwl bod gwaed y dyn hwnnw yn goch fel gwaed dynion gwyn? A chynnu'r forwyn arall gael cyfle i ateb, oedd John wedi torri ar ei thaws a dweud, paid â bod yn hirt. Pa byddwch chi'n lladd, iar fi a iar wen, mi welwch chi fel gwaed y 2 yn goch. Ta waith. Mi aethon ni ymddeol i Nhyra Isa fan hyn. Mae olion y tŷ neu'r bwthyn yn y coed ar y dde. Does dim byd ar ôl o'r bwthyn to gwell na erbyn hyn. Felly gan mynd yn ôl at yr englyn y gyflym gan Dafydd Siôn Siams oedd yn byw chydig yn ddiweddarach. Rhwymwr llyfrau, mae yna gyfrol y farddoniaeth wedi ei chyhoeddi. Mae copi yn y Llyfrgell Genedlaethol, dwi'n methu cael hyd i gopi ar-lein. Bardd gweddol, cerddor, felly gawn ni edrych unwaith eto ar yr englyn. Yn India, gynna femganwyd, anghamrau, yng Nghymru, medyddiwyd. Yn wir, mae'n debyg mae yn yr eglwys honno cafodd ei fedyddio. Welir fan dan lechan lwyd dioeredd ymddearwyd. Mae blwyddyn marw y gwrthrych yn anghywir ar y garreg, fel gwelwch chi, mae yna gamgymeriadau yn yr englyn. Un o'r nodweddion englynion y cyfnod ydy bod nhw'n cychwyn fach cynghanedd sain. Mae gen i ffurfio llafar o gynna. A hefyd, wrth gwrs, llechan, yn hytrach na llechen
A mae hyn yn nodweddiadol o feirdd y cyfnod lle mae dealltwriaeth nhw o'r gynghanedd yn anherffaith ddodiad llafar. Weler fan dan lechalwyd di-oeredd ymdeiarwyd, hynny yw ti-oeraidd. Dyma ni math o ddelwedd digon cyffredin am y beth. Ac wir i chi, yn y flwyddyn 2020, yn swyddogol, mi alwyd Rhosyn ar ôl John Stimllyn. Rhosyn John Stimllyn. Mae Rhosyn hardd iawn yn tydi. Ond dwi'n mynd i orffen fyna. Nid fo ydy'r unig berson di i groen, a mae yna englyn ar ei garreg fedd. A diolch i Dylan Foster Evans, yr athro Dylan Foster Evans am ymchwil ynghylch hyn. Mae yna un o'r enw oedd yn byw chydig wedi, chydig yn iau na John Stimllyn, o'r enw Gustavus Adolphus John. Mae garreg fedd o yn Eglwys Catwg, Llansbyddyd yn Sir Frycheiniog. Ac mae yna drafodaeth amdano fo yn History of Brecknock. Y gyfrol yma gyhoeddwyd yn ddiweddarach, ond o fewn cof i'r cyfnod yma, sy'n nodi mae gwas di i groen oedd o. Ac un o nodweddion gweision dion y cyfnod oedd bod i meistri neu pech newydd yn rhoi enwau clasurol iddyn nhw, enwau enwogion, weithio fel Cicero neu bethau felly, i adlewyrchu eu di-ysgladinaidd nhw. Mae'r Gustavus Adolphus yma, mae'n siŵr, yn cofnodi yr arweinydd milwrol Gustavus Adolphus o Sweden. A dyma'r garreg. Mae'r englyn yn y llun yn anodd iawn i weld, ond mi allwch chi fynd i weld y garreg heddiw. Ac unwaith eto, englyn digon tila efalla sy yma. Dyma'r fan a'r llan o'r lluniedd wrth ymdaith mewn amdor rwy'n gorwedd. Gwel mor salw yw fy sylwedd o ddyn byw ar waelod fedd. Fel y gwelwch chi, cyngenedig digon llac sy'n nodweddu y cyfnod yma o wir, 1766. Ond, digon prin ydi englynion a o'r cyfnod yma, ac felly mae'n digon hynod gweld englyn ar garreg fedd gwas. Fel gwelwch chi, cynghanedd sain sy'n agor yr englyn. Dyma'r fan a'r llan o'r lluniedd. Does na ddim byd yn ateb wrth yn y gair cyrch. A salw a sylwedd yn cyngenedu, dim byd yn cyfateb i gwel môr, ac felly hefyd yn y llinell ola o ddyn byw. Byw ar bedd ydy'r unig bethau sy'n cyfateb. Ond, fel nodais i, mae hyn yn nodweddiadol iawn o englynion y cyfnod. Ond dyna ni. Mae gennym ni 2 englyn, bedd, yn ysg o 7,500 sydd ar gael. O leia yn cyfnodi dynion dion i croen. Felly os gwelwch yn dda, cliciwch subscribe a siaradwch am y postiadau hyn, neu rhannwch mewn tudalen Facebook eich hunain, a bydd modd parhau i wneud llawer rhagor. Diolch yn fawr iawn.